Accha, jai hok, bekkunore pattu turu, to juju. Ar olode mui tomare hoyong olode ei ikko olode AI dinei olode onek kisu banei pare, thik age? Jemon tumi already degor mor YouTube-ot already tumi so video aniyo. Mane olode mui iyot olode video olode prothomot olode mui olode AI loi olode ekko gaan banang, audio gaan. Se audio bo olode then olode mui olode video ijebe olode banang, then toma idu olode mui publish gorong, thik age? To tumi dape dape so. To ikko olode ei pura system an hene guri bana jai, mui hub mane ja parong sohoj bhabe bujei dibar chesta gorim. To video bo olode skip no guriba, A to Z gome dale seba, thik age? Ar olode basically mui hintu olode online-ot hintu ami olode mui ham gorong, emon ki olode mor community age, mor already protiti video description box-ot hintu olode iyani thai, je mor olode Telegram group theke, mor Telegram je channel age, he, Telegram-or channel, tar por olode iye hoite bekkani ei je toledi peba tumi, ei je Telegram-or channel already diya age, thik age? To iyot jodi tumi iye guribar sade oi, participate guribar sade oi, just click guri ora join guri lobo Telegram-ot. Karon olode ami olode sompurno free tei, mui je bes prai 5-6 bojor dhuri olode online-ot ham gorongor. To ittunot ami sompurno free tei, hono ekka invest noi, invest sara free tei olode ami just olode ham guribong, se hamor binimoye tara somoy ole amar profit done, se bepare mui hintu olode alap gorong. To agedi puro YouTube-ot olode channel-ot olode se bepare video didung, but ikko no dongor, ikko bana olode ei ganor ninei, ortat olode somosto olode ei mui olode ikko olode music dinei olode video di dongor bana YouTube-ot. To se somosto update ani free online-or update ani pebar jene tomattun manuj olode Telegram-ot join tha puribo. Siyot join thenei siyot already mui video di dong Telegram-o bidiredi. To siyot join thenei tumi video un sese olode participate guri pariba. Jara jara olode se bepare iye ago aide, agroho ago. To ebar je ami mul alochonat, ortat prothomot ami je video bo iye guri, o, to video bo je banei ami, to video bo olode first-e amar hi gora pore, first-e olode amar olode ikko olode ei ganor olode amar olode lyrics olode bana pore de. To lyrics banei pore, er pore amar se lyrics olode amar hi gora pore, amar olode AI-ot je ja olode, AI-or ikko software-or maddhome siyot je ja olode amar olode ikko audio gan bana pore goi. To siyottun olode audio bo ganno complete ole, then amattun hi gora pore, amattun olode ei se audio bo hon category te, he, se category onujai amattun olode video bana pore, video banei unai, tar porede ami olode YouTube-o channel-ot olode upload gora pore, thik age? Iyan olode puro process-tan. Ar iyot olode tor olode basically jemon olode mui je online-ot ham gorongor, mane ecche 5-6 bojor dhuri ham gorongor, mane mui ecche ei maj di maje mui je video banangor, se mane di maje mor je porishroman or, mui 5 bojor porjonto je online-ot ham gorongor, te sedokke hono porishrom noi mor. Karon hitte porishrom oi mui tomare hong, iyot olode prothomot tor olode gotte gaan banebe tui, he? Se gaanno tor lyrics-o tottun age bana puribo. Jemon judiyo AI-e banede, AI-e banede jare tor olode sochorachor English gaan, Hindi gaan, Bangla gaan. Igun olode ta onano others, thik age? Se ganun banei dide, hintu olode amar Chakma bhasha nei bida olode amattun olode hi gora pore? Lyrics olode amar Chakma bhasha olode gora pore. Oneke olode iyettun olode hi hobo, iya, ittun video, sorry, lyrics olo oda, sittun olode Chakma hodadi olode onubad goron. To siyan ekka easy oi, but olode se khetre olode ekka sidikke dol non. Tobe jara olode ekka sahitto mona, mane jara ekka kobita tobita ba ei somosto gaan tan legon, taratte ekka easy oi. Karon beparan hi, tara olode gano koliun ba tara olode iyebu lyrics olode tara ligi janon ebong ki tara hon dase hon hi, se khetre ekka tara ekka bhalo oi de, ortat sigunor khetre subida oi de ai, he. Ar e puro olode ei mane ei music composition-or iyan olode tor olode puro olode tor olode iye lagibo, ortat tor experience lagibo ebong ki tor quality lagibo. To quality sara asole olode sombhob noi. Jemon tor ikko gaan, se gaanno je olode tor mokto do hono protiti iyet bang no agon. Tor olode surokar, gitikar, ei somosto iyet do bang no age mokto. To jar, jehetu olode ikko silpi honodin ikko olode te gitikar o no pare, te honodin ikko gaan ligi no pare, jar je quality ekkan, thik age? Ar iyot olode tor ei gaanun je YouTube-ot je ami je sari, iyot olode puro bekkunor character-ani hintu tottun olode nijottun olode catch gora pore. Mane puro bek character-ani olode nijo hodai olode iye gora pore dede. To iyot olode prosur hatoni age. To tobu mui tomare easy bhabe bujei dung. Ebar hik guri, prothomot amar olode hi gora porede, lyrics-o iye gora porede o. To lyrics-o banibar jene mui tomare shortcut-e degei dung. Ami olode AI-o bidire jebong, ortat olode amar hi oibo, ami just ekkan browser-o bidire jebong, ami Chrome browser-ot jebong. Chrome-ot ei hodai, ittun olode tumi olode ChatGPT, to just olode ChatGPT re olode ChatGPT search diba. Je mor icche olode uguredi ChatGPT, thik age? To just olode ChatGPT option-ot click guri dung, click guri urai. Then mui ChatGPT ecchong. Eyot olode, iyot olode mui ekko olode iye gurim, tare ekkan olode just command dim ChatGPT re. To ChatGPT re mui hom olode bile mere ekko olode hi hobo, bhalobasar ekko gan gan ekko, ganor prompt ekkan banei dide, thik age? To mui iyot olode Bangladi leyongor, jehetu olode mui Bangladesh-ottun. To jara jara India ago, tumi se uri pariba, Bangladiyo ligi pariba, ba English-odiyo ligi pariba, ba Hindi-diyo ligi pariba. To iyot mui dilonge olode just আমাকে ভালোবাসা গান একটা বানিয়ে দাও, thik age? Just olode se pore mui hi gurilung, ei je iyot olode amar ekko arrow sinno age, to arrow sinnobot mui click guri dim. Click guri dile di bade amar olode hoyek second-o bidire te amare instant ekko olode gan ekko banei di dibo de. To ei je se paro, mere olode banei dide, thik age? Te olode ganor namo de olode Tumi Aso Bole, thik age? Tar pore iyot olode te iyot olode puro, ei je, tor olode puro gan olode te olode ligi dide. Orthat Bangla khetre olode iyottun kisu kisu abar kisu word bak iye than de, ekka wrong than, se word-tun olode nijottun sudra pore. To ibe puriba, puri pura tomar jodi word-to jodi olode hubo mane iye lagede oi, settun olode tumi olode change guriba. Thik age, huban tomar mane change gorle dol oi, se khetre olode change guri diba. To Bangla gan olode just olode iyottun olode copy guriba. Mane tumi just ei je click guri sale, ei je te dago, ikkuri click gurile olode tomar automatic olode copy guri pariba de, ei je copy option-o age. To siyottun olode copy guriba, copy guri ore then tumi huri jeba, then tumi olode again Chrome-ot ami olode just olode iyottun ami search dibonge Suno AI, thik age? Suno AI, ei je mor already lekke age, to Suno AI, to Suno AI search diba, tomar olode ei je logo bo se dago, ei logo bo. Iyot hono software toptware hissu download do nw puribo. Mui tomare totally software download sara, jate tomar mobile-ot jate storage jate no oi, iye no oi para, horos no oi para, mui se category-t degongotte. To Suno AI-ot jeba tumi, mui siyot jangor. Suno AI-ot, AI amar olode ikkuri prothome olode sign in option ebo de. To amattun hi gora puribo? Amattun Google dinei olode age sign in gora puribo. To just sign in option click guriba. Iyot, er pore iyot olode tumi olode ei je iyot olode Google-or je logo bo dego, ei je Google logo bo, to just siyot ekko click guri diba. Siyot click gorle tomar phone-anot tomar jidukko mail agon, thik age? Se mail-un bekkun olode show guribak. Ei je to mor olode mo phone-anot bej hoyekko olode mail agon. To siyottun tumi je hono ekko olode click guriba. Click guri dile tomar instant olode se bidire sumibo gode. To sumile goi, er pore amattun hi gora puribo, ei je create je option-o degong noi, mui already mark di dong. Ei je just olode ekko create option-ot click guriba. To create option-ot click gorle amar olode ei kuri page iyan ebo, ei je igun bekkun olode gan baneyonge. To tomar ikkuri no eleyo, tomar first-e mor jor custom age noi, tomar hoito just ei je simple ikkuri thei pare, ikkuri ei pare. To tumi hi guriba, just ei je custom je option-o age noi, to custom-ot ekko click guri diba. Custom-ot click gorle tomar ikkuri option-an ei jebo. To iyot olode ei je lyrics, tomar olode je ganno tumi likko, ekku age je ChatGPT-tun copy guri anyo, siyen olode iyot paste guri diba, thik age? To paste guri didai, ebar iyot olode tumi olode ganno style, tumi ganno hon dhoronor banei parso. Siyot tumi mon sele olode Hollywood type, Bollywood type, sikkuri tumi type ligi di pariba. Notoba arekkan option age, tomar olode again ChatGPT jei pariba. ChatGPT jei olode ei je amare je ganno diye noi, so ei ganno olode tumi hi guriba, just olode iyot olode tumi iyot ligi diba de olode ei ganor olode music-ko de mere, thik age? To tui jodi iyottun just olode আমাকে এই গানের music-ta দাও, thik age? Sikkuri jodi tara comment gocche, ta automatically, accha mui ekka iye gorong. To mui just tara music-ta দাও, thik age? Sikkuri just tara olode command gorongotte mui. Er pore dibar sutor guri te olode mere music-ko dibo. But olode tui siyot arekkan guri paribi, tui olode classic type, ba olode rock type, ba olode Bollywood type, ba Hollywood type, se category tui olode ekkan command guri paribi. Ei music dao se loge aide bile Hollywood type ba 19 Bollywood type, thik age? Sikkuri dile olode te automatically ekko iye dibo, ei je mere already music-ko di dede. To iyottun olode tumi dal tar music-or iyan, thik age? Prompt-an iyan olode just copy guriba, tar jiddur porjonto iye age, ei je ei porjonto, accha, ei je vocal style, idu porjonto olode amar already iye age, siyan porjonto copy guri urai tumi hi guriba, again Suno AI-ot jei urai, iyot olode siyan olode type guri diba. Notoba tumi iye shortcut-e guri pariba, bile iyot olode tumi olode ligi pariba, iye 19 Bollywood type, thik age? Ba 19 Bollywood feel, se obosta guri tumi olode ligi di pariba. Tumi sob somoi tumi olode hodani tarare command guri diba de English-odi. English-odi gole tara olode hub easily bhabe olode iye paron, catch guri paron aide. Jodi tui Bangladi goroccho, ekka hom iye goron, ar amar Chakmadi totally di nw pariba, thik age? To siyot je jai, er pore iyot ekkan iye age, orthat olode amar olode advance option, je option age, siyot ekko click guri diba. Tumi jodi mane male female jodi gorode oi, somossa nei, siyan automatic iyot click no gorleyo tumi just olode toledi amar create thebo, siyot click guri dile automatic male female babe te olode automatic gai gai banei dibo. Iyot olode create lega thebo se. Mor jehetu olode character ses, thik age, orthat credit ses, bidal olode mui olode banei nw parongor, ar tomare dei nw parongor, thik age? Ar jodi tumi iyottun jodi ei je male age, female age, to siyottun jodi tumi bana morodor voice-o jodi guri hedo male-o select di diba, he? Ba male oile select dilung, te taba mui se male select dilung, thik age? To select didai, er pore amar olode iyot olode create lega thebo se. Jehetu mor olode, iyot olode mor olode mor iye nei, credit nei, totally credit zero. Orthat tomar olode prottek din ikko email loi 50 credit guri peba. Ei se 50 loi tumi olode 500 gan, paanch type-or gan banei pariba de, ai de, 500 gan banei pariba. Se banei diba, to tomare olode ikkuri dibo de. To surute tumi jodi gan banode oi, jemon mor olode proti mane 10 credit olode dibe gan banei dede, bujjo? To tumi jodi surute gorode oi, sekke tomare olode serbo dibo. Serbo dileyo but mane dibe hamot no lagibak, dibe dibo de olode ei 5-10 second-ot dibe gan dibo. Te bad bagiun tomare olode full gan di dibo, thik age? Jemon mor ecche mui ekkani tomare zoom gurinei deyang, tumi so, mor ei ganno ecche 3 minute 23 second guri banei di ikko, tar pore 4 minute guri ikko banei di, orthat same eki lyrics, mane dui category-te mere olode gan banei di. Orthat tomar ikko email loi tumi olode iyot total olode 10 category-te olode tumi gan peba. Mane pachbar banei pariba ikko email loi daily. To sittun olode pachbarottun olode protibar olode dibe guri original gan ebak. To sittun olode tumi olode 10-so gan peba. Erpor sittun olode tumi je ganno gom lage, ei se ganno olode tumi download diba. To download dibade hon process-e? Download dibar option age, tumi bile bai dibai, tumi ei ganno, mui ei ganno baji dong, tomar jodi sound no ejede somossa nei, mui ganno baji dong, thik age? Ei se mo ganno soler, ajarong sound suno tumi. To er pore mui ekkari zoom dong, toledi se dago ecche amar iyot music bajette noi, ecche mui olode zoom gurim, thik age? Zoom gurinei, accha mui ekkari iyebo habi dong. Ei se iyot je tumi degor three dot, ikko option degor noi, tinno dot no degor. So tinno dot-ot click guriba, click guri ora iyot olode amar olode download option ikko age, ei je, thik age? To download option-ot click guri diba, then tomar olode iyottun olode ami just MP3, MP3 se option-ot click gorle instant amar olode download option-o ebo, ei je download anyway. Se option-ot click guriba, tomar automatically olode tomar olode file manager-ot, orthat tomar storage-ot olode joma obogoi. To iyan gelo complete amar olode ikko gan hikkori lyrics baneba, ar hikkori olode puro ganno olode complete ikko video, audio ikko gan baneba, thik age? To ikko olode se audio ganno hikkori olode video baneba, se system-an, to ami jei se system-an se ikko. Video bekkan lamba obo, karon olode mui pura bekkan olode bujei dibar try gorongotte tomare, okay? To mui bekkan hintu olode mui olode Chrome browser-o bidire gorongotte. Erpor mui iyottun olode just olode mui iyot click gurim hi Grok, Grok name search di mui, orthat Gemini ID, to ei je ecche just olode Grok AI jibe ecche, so just olode Grok AI option-ot click diba. Click dile ei je amar Grok name je option age na, to siyot ikko click di diba. Click dile instant amar Grok-o bidire borebogoi. To Grok-ko olode amar ei category-te ikko ecche. To oneke hoito tumi olode mane ikkuri no ebo page-an. To hicche no ebo, mui karonan age. Ei je iyot three dot judi click goronge mui olode, mui karon olode mui olode desktop site, orthat olode computer type gocche agede mo page-an, mobile-o page-an aide. Ei je ikkuri judi gorode, mui judi ei tomar olode ikkuri ebo, mobile site ebo. To mor olode mane ham gotte subidatte olode mui olode desktop site gorongotte. Karon desktop site gole olode puro feature-ani bekkani olode ek loge ejede. Thik age? Er pore iyottun olode tumi olode again amar olode mail loi olode iye gora puribo, login gora puribo. Ei je login with Google je option age noi, to siyot ikko click guri di. Pore mui horim ei je amar je Grok je option age noi uguredi, just Grok-or option ikko click guri di dim. Click guri dile amar olode ei position-e olode ejebogoi, orthat amar puro page-an olode ejegoi, okay? To puro page-an ele, er pore mui olode, ami olode three dot-ot click guribong, three line-ot click guribong, three line-ot click guribong. Iyottun olode ami olode image option-ot jebong age, image option-ot jebong, image option-ot click jebo jai ikkuri ebo, thik age? To iyottun er pore tumi olode image-o olode hon category-te thebo, image-o just olode siyot click guri diba. Iyottun olode tumi olode iyot ratio ani diba, thik age? Tomar mobile, thik age? Mobile ratio, YouTube ratio, tar pore olode Instagram ratio, he? Tumi hon category-te, to YouTube-ot judi iye ole tumi olode ei je YouTube ratio bole just select guri diba, thik age? To mui olode YouTube ratio select guri diyong, er pore olode mui image-o, er pore te olode image-o mui siyot click guri urai olode mor file manager-ot nibogoi, siyottun olode ikko image choose guri mui. To mui je hono ikko image ikko choose gorongor. Image-o choose gorana sate sate jekka image-o iye obo no, ta automatically ikko hintu automatically olode ikko video gan, mane video ekkan banei dibo de. To siyan off guri pare, but off no gorleyo somossa nei. Thik age? To ei se amar olode count-or, amar olode hoi, iye, ei se already olode mor video bo olode complete oi jeyegoi. To iyot olode te olode sound tound sob bek hintu olode iye guri dide, ei se mui ikko image diyong, se image olode mere video banei dide. To ei video bo ebar tor judi iyot judi tare judi command gorocche oi, thik age? Ba othoba tumi ChatGPT jeba, ChatGPT jeba, sob somoi best oi tomar ChatGPT. ChatGPT ode tomar ode iyot ekkan prompt ekkan create guriba. Bile tumi olode ganno olode mane jehetu olode romantic ekko song, to iyot olode tumi tare olode command guribade olode tumi bile tomar, tumi video bo hon resolution-e so, 4K ba HD, thik age, iyot olode tumi iye guriba, bile mui olode 4K dilung, okay? To mui olode 4K, ekkari wait goro, bile 4K dilung, thik age? To mor ekka Bangladi or, 4K, thik age? Iyan Bangladiyo tare iye guri pariba. Mui olode 4K dilung, 4K siso. Mui just tare olode command dilungi, mui holungi hi, 4K high quality একটা ভিডিও দাও, যেখানে একটা মেয়ে মুচকি হেসে হেঁটে চলেছে একটা ফুলের বাগানের পাশ দিয়ে, thik age? To mui siyan iye lung, er pore just olode iyot click guri dile mara dara, te hoyek second-o bidire mara ekkan olode sundor guri ekkan olode, te video-tte olode ekkan prompt ekkan mara banei di dibo. Mara olode banei di di, create a 4K ultra high quality colorful cinematic resolution video, thik age? To mui iyan hi gurim, ei pura prompt-an olode mui olode copy gurim. Ikkori, thik age? Ei je mui sibi durilung, aste aste olode mui olode copy gurim. Sibi duri durai mui olode tole lamor ekka ekka guri. Mane puro prompt-an olode lagibo amar. Puro prompt copy guri pariba, somossa nei. Mor total complete copy gorana. Er pore mui olode Grok-ot em, Grok-ot eo da olode mor do image-o already select di age, thik age? Already iye gocche age. Er pore mui olode iyot tare olode just olode se je prompt-an mui copy gocchong, se prompt-an olode mui tare di dim. Ecche prompt-an paste guri dilung. Er pore mui olode click guri dile, mane se doge doge te automatically ekko olode video banei dibo. Te dago mor iyan olode 100% complete obo, mor olode video bo generate complete oi jabo goi. Ecche so, mare olode te olode banei didi, thik age? Ecche mare olode totally video bo te bekkan banei didi. Er por olode iyottun olode video olode download di pariba tumi. Amar olode ei je iyot download option-o agede, thik age? Siyot download option-o age. To download option-ot click guriba, click gurile automatic olode abar download obo goi. Ecche already amar download oi jeyegoi. Er por mui olode iyot jemmoi, gallery jemmoi. Ecche mor olode gallery olode iyebot iye oi jeyegoi ecche. Mor video bo ecche, just olode mui play guri ecche. Mare olode complete video bo te banei didi. To aja gorong bujei di parlung, tomar thik guri olode puro olode ekko audio gan ekko olode tumi olode gan baneba, complete ekko audio gan baneba. Er pore se tumi olode se gano onujayi olode tomar olode prompt ligi ligi, ChatGPT prompt ligi ligi olode tomar olode ei Grok-ot eo da olode video olode bana puribo. Ar se video olode tomar olode iye gora puribo, jora laga puribo, edit gora puribo, thik age? To siyani olode sibe arekko chapter, editor chapter. Hoito sibe oneke olode bibhinno iye goron, ek dagi olode CapCut, jemon muiyo bektigoto bhabe CapCut-to use gorong mui. CapCut, tar por olode tar bibhinno, mane bibhinno software agon. To se software-ot jeda tomar olode se video olode dappe dappe olode saja pore. Mane tor ganor je kolibo, se kolibo onujayi, mane se olode tottun je joto besi olode sundor guri olode idea guri paribo, bile ek kolibo, bile suppose dhoro amar prothom ganor prothom kolibo hi olode, jemon amar prothom iyebo olode amar prothom je ganor iyebo age se olode Tomar Hasite Sokal Jage, he, Tomar Soai Sonde Name. Ebar hottur olode e onusare, mane iyot je hodanor onusare tottun sinta gora puribo, mane video hon category-te dile iye oi, se onusare tui olode Grok-ot olode video generate guribede. Video bo generate guribe, er pore to olode oi iyot je jai, mane je mui olode CapCut-ot ecchong, CapCut-ot ebot olode mui olode iyot olode video bo olode add gurlung, je video download dilung, thik age? Plus sign-ot click guri mui olode add dilung. Er pore mor ratio an olode iyot olode mui accept ratio, to jodi YouTube banange, YouTube ratio banem mui, thik age? Ei se YouTube ratio ologoi. Er por iyot olode tomar olode je ganno tumi baneba, se ganno olode tumi olode, iyot olode amar age already. Bekkani tomare toledi diyong. Esi add audio age noi, tumi just olode add audio option-ot click guriba. Tar pore iyot olode sound age, to sound-ot jeba, sound-ot jei jai ittun olode tomare je iyot olode iyebo age. To siyottun olode tomar siyan click guri dibani, click guri di jara iyot device, to device-ottun tumi olode tomar ganun olode choose guriba. Tomar je ganno olode tumi iye goccho, se ganno iyottun choose guriba, thik age? Guriba jemon iyot olode mor ekko video add oye, he? Er pore next olode mui ei plus sign-ot click gole mui arekko video olode iye guri parim, jibe download guri maide. To mui siyot click gorongor, mui siyot click guri mor olode arekko video olode mui add gorlung. Er pore olode tomar olode ganno kolibo huddur onujai, se onujai tomattun olode iyottun olode video bo download gora puribo, tar pore video bo siyong gora puribo, he? Ei siyani olode tomattun complete olode proyojon oi, tumi olode CapCut-ot hi guri olode video edit gore, se babotte olode YouTube-ot bibhinno iye age, sittun olode tumi sei pariba. Video sei sa olode tumi CapCut-ot olode video edit guri pariba, orthat edit guri guri sajeba de ai de. To aja gorong puro complete bujei di parilung. Ar olode tomar olode edit-tan olode must be tomar YouTube-ot olode tutorial age bibhinno CapCut-or bepare, hi guri olode video edit gore se bepare search dile tumi YouTube-ot olode video peba de. To mor ekkan noise obo, oi jehetu olode mo basat olode ham soler do, sete ekka sobdo peba. To ikkuri guriba de ai, thik age? To ar ekkan olode toma idu hujuli thelo, judi video tomatte judi helpful oide oi ba tomatte judi upokari hamot ejede oi, upokar ejede oi, to must be olode ei like di diba, mo channel jara jara subscribe nw goro subscribe guri diba, tar por olode bhalo ekkan comment guri di diba, thik age? Mui siyan tomattun olode aja gorong. Ar judi hiyo jone judi nw buji thakode oi, to mor already description-ot olode Telegram-or link di age, Telegram-ot must join oba, Telegram-ot je jale de se bepare more olode yorile mui tomare Telegram-ot sohoj bhabe olode bujei di parongor ba nw bujile video di di parongor, thik age? To must be jara jara olode ei bepare interest, plus olode jara free te olode online-e tumi olode income guribar so, se bepare judi iye guribar sale tumi Telegram-ot must be join to paro. To thik age, bekkunore namaskar, juju gojine video bo iyot sej guri dilung de.